Boss, dugaya bas target. Ulat lang. Boss, i-close ng bintana, dili lang. Ayaw lang, para bulabog ta. Boss, tora oh. Siko pa! Sir, unsa man ni sir? Sakyanan lagi. Ay, sigsaba na ba? Kita ka na eh. Boss, wa pala kita nilakaw. Masapan ta karon diri. Kulang pa na, alkanse. Kulang isa. Boss, usa sa target, babae lalaki. Kapo boss, babae puros. Tama ka. Ulat-ulat isa. Boss, nay nagpadulong murag lalaki man. Boss, pastag lalaki, boss. Ay sig pas-pas dia. Daginutan ninyo. Pugni na Jimmy ha. Ginansyado na tana. Uy, pre. Oh, mare. Kita na po'y bantay sa kalinawan eh. Abay! Padayon ko sa unahan, bisig na'y krimen. Boss, tanod padulong.